Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, selamat bertemu kembali dengan saya. Di sini saya akan berbagi ilmu tentang bagaimana cara memberi efek suara pada PowerPoint tanpa bantuan aplikasi apapun. Jadi biasanya kita memberi suara pada PowerPoint itu dengan bantuan Camtasia, Bandicam atau Facetune dan PowerSoft. Maka kita akan belajar memberi suara pada PowerPoint itu dari PowerPoint itu sendiri, sehingga pembelajaran daring ini nanti menjadi enak. Bapak Ibu guru sering dapat file PowerPoint dari MGMP atau dari YouTube, itu bisa kita edit kembali. Anak-anak dalam membuka PowerPoint biasanya itu kalau hanya tulisan saja anak-anak males. Tapi kalau ada suaranya, biasanya anak-anak agak bersemangat. Nah, bagaimana cara memberi suara? Kita persiapkan PowerPoint-nya. Ini PowerPoint-nya sudah dipersiapkan. Di sini saya persiapkan 4 lembar saja untuk latihan. Jadi kita persiapkan PowerPoint-nya. Di sebelah atas ada menu file, home, insert, dan seterusnya. Kita pilih yang slideshow. Kita pilih record, slideshow. Kita pilih start recording from current slide. Lalu kita pilih start recording. Jadi saya ulang kembali. Kita pilih slideshow, record, slideshow. Kita pilih start recording from current slide. Lalu kita pilih start recording. Nah, di sebelah kiri atas, disinilah perekaman berjalan. Ini sudah mulai detik ke-6. Nah, tampilan perekaman ini teman-teman beda PowerPoint, beda model. Kalau yang PowerPoint 2019 nanti tampilannya lebih banyak. Kalau komputer saya ini PowerPoint-nya di bawah 2019, jadi tampilannya sederhana. Nah, di sini kita bisa menjelaskan. Kita menjelaskan contohnya, saya akan menjelaskan anak-anak bertemu kembali kita dengan materi bab 2 yaitu menghindari minuman keras, judi, dan pertengkaran. Dalam materi ini nanti anak-anak kalian diharapkan dapat memahami bahaya mengkonsumsi minuman keras, bahaya judi, dan bahaya pertengkaran. Menyajikan dampak bahaya mengkonsumsi minuman keras, judi, dan pertengkaran. Jadi kalian nanti diharapkan mampu menyebutkan dampaknya dari mengkonsumsi minuman keras, judi, dan pertengkaran. Peta konsep dalam bab 2 ini materinya tentang judi, pertengkaran, dan minuman keras sudah disebutkan dalam surat Al-Maidah ayat 90 dan 91. Setelah mempelajari ini nanti, setelah membaca dalilnya, menghafal dalilnya, diharapkan kalian mampu memiliki perilaku menghindari minuman keras, judi, pertengkaran, serta memahami maknanya. Nanti ada contoh-contoh perilaku Rasulullah dan hadis yang terkait materi bab 2. Ini gambar minuman keras anak-anak. Nah, Bapak Ibu, kalau slide ini sudah selesai kita jelaskan, maka perekaman ini nanti akan tertutup secara otomatis. Jadi kalau kita sudah selesai menjelaskan slide, maka proses perekaman akan tertutup otomatis. Nah, sudah selesai Bapak Ibu. Untuk mengetahui berhasil atau tidak, proses perekaman itu bisa kita lihat di sebelah kanan bawah. Di sebelah kanan bawah ini proses perekaman sudah berhasil. Jadi di sebelah kanan bawah ini proses perekaman sudah berhasil. Inilah caranya
memberi efek suara pada PowerPoint. Jangan lupa diklik simpan ya Bapak Ibu, klik simpan. Sudah, terima kasih. Materi ini nanti bisa di-share ke anak-anak. Nah, ada contoh materi yang sudah jadi, yang sudah saya persiapkan. Jadi ada contoh materi yang sudah jadi, bisa saya buka contohnya yang akan saya share pada anak-anak. Sebentar. Nah, ini materi saya yang sudah jadi. Bentar, lupa ini. Ini saya tampilkan, ini contohnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali dengan saya, Ibu Wida, yang akan mendampingi kalian dalam belajar PAI dan budi pekerti. Kemarin kita ketemu dalam materi bab 1 tentang iman kepada kitab-kitab Allah. Hari ini kita bertemu dalam materi bab 2, yaitu tentang menghindari minuman keras, judi, dan pertengkaran. Dalam materi ini nanti anak-anak, Bapak Ibu, ini adalah contoh dari PowerPoint yang sudah saya buat dan yang sudah saya share kepada anak-anak. Semoga ilmu ini bermanfaat. Silahkan mencoba. Nanti kalau masih ada yang bingung bisa japri saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.